Ine ndi Mrs. Lipenga amene ndili chairlady wa Madalitso CCAP kwaya koma sinodi Hermanus Cape Town. Tikuthokoza Mulungu chifukwa zabwino zonse zimene watichitira pamene tinali ntchito imeneyi yojambula chimbale chimene choyamba chakwaya imeneyi. Takumana ndi nyengo zosiyana-siyana, ulendo unali wautali, unali wovuta, sizimalephera. Komanso zonsezi kuti zitheke zatengera chisomo cha Mulungu komanso chifukwa cha anthu okoma mtima amene anatithandiza apo ndi apo kuti chimbale chimene chichituluke. Kumbali ya transport analotivutirapo anyamata amene wakuti apite madera osiyana-siyana kukajambula nyimbo zimenezi zimakhala zotivuta, koma chifukwa cha ukulu wa Mulungu tamona Mulungu akukhala kumbali yathu moti pala chimbale chimene chatuluka. Komanso tikuthokoza ML Studios imene yagwira ntchito yotamandika kuti jambula nyimbo zimenezi. Producer athu Steve Rufani ndamene agwira ntchito yotamandika kujambula nyimbo zimenezi. Anali nayo nthawi yithu yokwanirayo uzanyamata amene wazochita kuti nyimbo iziteni muvale izi kumbali ya transport komanso malo oti tikajambule nyimbo zimenezi. Producer amene watithandiza ndithu nyamata ameneyi timamuyadira ndithu wagwira ntchito yotamandika. Chimbale chimenechi ndi choyamba, mavuto samalephera, koma tamona kuti Mulungu watipyolesa mavuto amenewo. Komanso tifuna tikambenso kumbali anthu amene mabena nyimbo. Chonde nyimbozi tikufalitsa uthenga wa Mulungu, tikulalikira za ufumu wakumwamba. Ndiye chonde kwa anthu amene mabena nyimbo, chonde nyimbo zimezi musakabeni chifukwa anyamata amene wandasikana amenewa ndithu anayikapo mtima kuti nyimbo zimenezi zitheke kuyambira kuma audios komanso ma videos. Ndiye chonde kwa amene atatengepo mbali yokufuna kuba nyimbo zimenezi akumana ndi Mulungu okhala kumwamba chifukwa Mulungu ndi wazatheka bwanji palibe chomulaka Ambuye. Ndiye wina aliyense amene atatengepo mbali yokuba nyimbo zimenezi akumana ndi diso la Mulungu. Ndiye tikuthokozanso ndithu kwa onse amene anatithandiza kubaso mpingo wa koma sinodi komanso ankhala pakati athu onse maisemu komanso Mr. Njoka amene agwira ntchito yayikulu yowathandiza anyamata ndasikana amenewa kuti chimbale chimenechi chifike pamenepa. Ndikuthokozani nonse, musangodalisika ndi kungoonera mavinidwe wayi, koma nyimbo zimenezi zikusuntheni zikuchoseni pena kufikisani pena. Uwu ndi uthenga wa Ambuye pamene tino masiku osiriza. Ndikuthokozani nonse pamene mukakhala mukuonera chimbale chimenechi nyimbo zimenezi zabwino zonse zikomo. Ine ndi Mr. Njoka, mkulu wa mpingo wa Hermanus koma sinodi komanso mkhala pakati wa kwaya imeneyi. Choyamba ndingomuthokoza Mulungu chifukwa chakutikwaniritsa kutulutsa chimbale chimenechi. Udali ulendo wovuta kuti mwefe tokha sitikanakwanitsa, koma Mulungu tamuona kuonetsa mphamvu zake nkutikwaniritsa kuti china chilichonse chitheke. Mchimbale chimenechi muli nyimbo zokwana 10 zimene si nyimbo chabe, zinazunguliridwanso ndi anthu amene amalitsatira Baibulo. Kotero nyimbo zimenezi mwina mukamazimvera kwa amene mmalidziwa Baibulo zizikukumbutsani kuti nyimbo iyi yachoka pa vesi lakuti. Kotero nyimbo zimenezi ndikudziwa kuti ena mwina mutsitsimuka nazo. Kotero tikupemphani kwa ena tonse amene tikuonera chimbale chimenechi kuti nyimbo zimene zili mmene mwina ena zitha kukusinthani mitima mwanu, kukusunthani malinga ndi uthenga umene anyamata amenewa apereka. Tifuna tithokoze kwa ena onse amene anatengapo gawo, maka kwa producer ndi ena onse azitsogolereso ampingo amenewo amene anatenga gawo lalikulu kutithandizira mbali zina ndi zina kumbali ya kwaya imeneyi kuti mwina mwaife tokha sitikanakwanitsa, koma chifukwa cha chilimbikitso chochokeranso kwa azitsogoleri ena zakwaniritsa kuti chinthu chimenechi chitheke. Makaso kwa producer amene anagwiranso ntchito yayikulu kutilongosolera monga tafotokoza kuti chimbale ndi choyamba. Kotero atithandizirabe kutiphunzitsa zina ndi zina, taphunzira zina. Kotero mmene mukuonera chimbale chimenechi tidziwa kuti chithandizira kumbali ya inuyo komanso kumbali ya ife, maka kuti mukagula chimbale cha original. Uthenga mwina kwa ena tonse amene timakonda kupena tingokupemphani kuti gulani chimbale cha original, ifwa mukagula chimbale cha original zidzapangitsa kuti mwakhangati mwathandizira kuti Madalitso kwaya ikatulutsenso chimbale china cha volume 2. Kotero tikupemphani kwa ena tonse amene timakonda kumbali yopena tisabene tigule chimbale cha original.
Mmene mukuonera chimbale chimenechi tikufunirani zabwino zonse, tisangokomedwa mwina ndi kungoona masitepe kapena ndi zina zoterozo, komano tionenso uthenga umene abweresa Madalitso kwaya ndi uthenga umene mwina utha kutisintha m'mitima mwathu, tisangokomedwa ndi kungomvera sound. Apo maliza tingokufunirani zabwino zonse mmene mukuonera chimbale chimenechi. Mulungu wodziwa kudalitsa akudalitseni maka kwa amene mungagule chimbale chimenechi cha original. Zikomo kwambiri. Ine ndine mayi Lufani, ndifuna ndifotokoze ngati mbiri ya kwaya, mbiri ya kwayayi ine nali ngati mmodzi amene inayamba na kwaya imeneyi pachiyambi tinayamba kwaya imeneyi tinala anthu atatu timayimba ngati koteti choncho. Kenako tinaona kuti tikuyamba kutchali chikucha anthu taona kuti tichita mtumakopedwe, anthu ayamba kumati joyina. Ndiye taona kuti ayi ndithu tachulukirapo ndithu tikuti ayi funika tipeze malo oti tiziyimbira kwaya imeneyi. Ndiye kenako tinayipeza nyumba, timayimbira ku nyumba kwa munthu ndithu kutengerana ndi kudera kumene tili kuno. Ndiye basi kenako tiona kuti tachulukabe mpaka na kwana kuti apapa tili anthu 22. Kenako ndipene tinapanga chiganizo kuti apapa tachulukana funika tirani tijambulise nyimbo. Ndiye titakumana ndi apologiso athu adatilimbikitsanso kuti apa mulo okwana adatimveranso mayimbidwe athu kuti mvera amene tikuyimbira akuti apa mukhoza lanidi mukhoza kulowa ku studio. Ndiye apologiso athu ndi Mr. Steven amene ndiye agwira ndithu ntchito yotamandika zina ndi zina sitimatha kuzidziwa komwe amatiphunzitsa mpaka nakufika size imene ili itafikayi. Ndipo ambuye odziwa kudalitsa amudalitse mnyamata mmeneyu, ndipo ali ndi ukadaulo wake ndithu. Ndipo itafika pamene papa tiona kuti ndi chisomo chopambana, tiona kuti sakhale chete ndimene tajambulisamu kuti ulaliki wathu ukafikire pena paliponse. Ndiye ndimene mukutoneramu. Ndiye chimbale chimenechi ndi choyamba, mavuto sangalephere. Ndipo pena ndi penapo mukhoza kuti tikoza kusogoloku mutiuza kuti pafunika kukoza pakuti kuti chimbale cha namba 2 cho zakhale chabwino, china chilichonse chili ndi chiyambi ndithu. Ndiye apapa tionereni ma DVD athu, muli ndithu nyimbo zabwino ndithu zotsitsimutsa, uvereni uthengawo ndithu kuti ukafikire pena paliponse pakuti ena amatsitsimutsidwa kudzera m'mayimbidwe. Tionereni ndithu, verani ndithu uthenga umenewu ndikukutengereni ku chipulumutso. Komanso ndikulimbikitsanso kwa anthu ena amwina amati kodi ife tingambe bwanji kwaya kufikira mpaka na anthu kujambulisa. Ndipo savuta awiri atatu kukoza kuyamba kwaya enawo then amajoyina. Ndipo akajoyina ndimene mutionera FM apopo mkuchuluka mpaka nakufuna kuonera kuti mukujambulisa chi DVD kumapanga chimbale ngati imene mukutionera pamene popo. Kongomuza ambuye ndi wazatheka bwanji, china chilichonse ndi chotheka ndi ambuye. Tionereni nyimbo zimenezi. Ayi zikomo kwambiri, tionereni ambuye akudaliseni, dalisikani ndi chimbale chimenechi kulikonse kumene mukutionera mukhale odalisika. Zikomo kwambiri, ambuye odaliseni nthawi zonse. Mona Malawi, dzina langa ndine Patson Lufani, ndine director wa Madalitso kwaya. Choyamba ndiyamike Mulungu chifukwa chotikondera kuti project imeneyi ifike kumapeto ngati kumeneku, kuti anthu mufike poonera chonchi panali ntchito osati masewera, panali mpungwepungwe ambiri nthu ochitika mu kwaya. Komabe chifukwa cha Mulungu ndi amene waonetsa ukulu wake kuti zifike pamenepa. Ndithu panali ntchito yayikulu kuti anthu mufike poonera mavidiyo amenewa komanso kumverera. China chonde kuti mukwaya makhala zambiri zinthu zochitika, mpungwepungwe makamaka ikafika nthawi imeneyi yojambulitsa mavideos, chifukwa kwaya imalire zambiri monga ndalama kuti mwina anthu tigule mauniform komanso matransport ndi zina zotero. Mwapaderadera ndithokoza director wa Khwidzi kwaya ku Malawi Salima amene ali Mr. Singano. Tuthokoza kwambiri pa chomwe mmagwira
yotilimbikitsa kuno kumalipira mafoni, ma WhatsApp, lapanga olimbikirani, music matere. Choncho singano omwe muliko Ambuye akudalitseni pachimene mmagwirayi. Ndiyeno ababu imeneyi tachula kuti uthenga oyamba pamene anthu ena amati volume 1, volume 2, koma ifeyo tati uthenga oyamba chifukwa kuti uthenga wa Mulungu m'Baibulo kunali anthu ambiri ndipo kunalipo ndipo udzakhala. Then tsopanonso kudzabweranso uthenga wachiwiri, kwinako uthenga wachitatu, uthenga wachinayi, mbamo kuti dzidi volume 1, 2, 3. Tithokoze ML Studios pa ntchito imene mwagwira kuyambira ma audios, ma videos mpaka kufika pamenepa. Ndithu mataya nthawi yanu kucheka usiku mmawa mpaka madzulo usikuso kuti tipite kucheputsa ma video mpaka iyo sikumaliza kufika pamene tatekesapa. Kotero inu ML Studios chonde musalekeze befa lokha, komanso enanso aisoni mtima chikhumbokhumbo ofuna kucheputsa nyimbo zawo komano poyambira amaso kuti apanga bwanji. Ndeni yomwe ntchito yanu ndimene Ambuye anakutumirani anthu onse kuti mwalandire ngaimene ifenso amunalandirira. Kotero abale okondedwa, nyimbo ndi zimenezi, mverani, sangalalani, njoyani, komanso musole chimodzi kuti mdzikomo muli uthenga wa Mulungu. Mukamamvera kuvina uthenga wa Mulungu wanitumutsa ntchito. Cholinga kuti ufumu kumwamba tusefe tikalowe kunjoya tikanjoye kumwamba. Ambuye akudalitseni pamene mukuonera nyimbo zimenezi. Sangalalani.